Dzień dobry. Dzisiaj chciałbym porozmawiać trochę o aniołach, a jeden jest dzisiaj wśród nas. Ewa Ligman z Hospicjum Pomoże Dzieciom. Dzień dobry. Dzień dobry, bardzo mi miło. Ewa, dlaczego zostałaś aniołem? No ja mam nadzieję, że ja kiedyś zostanę aniołem. Myślę, że to jest cel życia każdego człowieka. Aczkolwiek my w hospicjum na co dzień spotykamy anioły. Nam naprawdę daleko do takiego stanu pełnej miłości, bo myślę, że o to chodzi w naszej wędrówce w życiu. Ale my właśnie uczymy się od dzieci, od młodzieży, która trafia pod opiekę hospicjum. Czasem nie powie ani jednego słowa. My mówimy na nie milczące anioły, ponieważ nie powiedzą ani jednego słowa, czasem nie zrobią nawet kroku, nie zdążą. Żyją parę minut, parę oddechów, a przemieniają wszystkich dookoła. Pytam się też w kontekście tego, że hospicjum to jest miejsce niebywałe. Żyjemy w czasach, gdzie popkultura, media, pęd za karierą powoduje, że trochę jesteśmy znieczuleni albo trochę unikamy trudnych tematów, cierpienia, przemijania. I trochę szukamy szczęścia pomijając to, a powinniśmy chyba szukać szczęścia rozumiejąc to i żyć z tym. Hospicja to są właśnie te miejsca, gdzie wy to staracie się zrozumieć, staracie się z tym żyć, staracie się zrobić to czymś normalnym. To nie jest łatwe zadanie. Na pewno nie jest łatwe zadanie, zwłaszcza, że w dzisiejszych czasach trochę śmierć została nam odebrana. Uciekamy przed starością, uciekamy przed przemijaniem, przed cierpieniem. Nawet trudno nam się rozmawia. Dlatego właśnie największe cierpienie dotyka osoby, które dowiadują się o nieuleczalnej chorobie swojej albo osób bliskich, w naszym przypadku dzieci. Że właśnie z tym wynikiem w ręku człowiek zostaje dodatkowo sam, ponieważ otoczenie nie wie, w jaki sposób rozmawiać, w jaki sposób towarzyszyć, zachowywać się właśnie w tym kluczowym momencie życia. I to jest takie trudne, że w dzisiejszych czasach uciekamy przed śmiercią, a tak naprawdę jest to z mojej perspektywy najważniejsza nauczycielka życia. Bo jeżeli my nie zrozumiemy na poziomie takiego doświadczenia wewnętrznego, że pewnego dnia będziemy też musieli rozstać się ze światem, ze swoimi bliskimi, no to bardzo często nie doceniamy tego, co mamy. Właśnie szukamy szczęścia wszędzie tam, ale nie w sobie. A śmierć, kiedy uderza nas w oczy, czy to jest śmierć zbliżająca się nasza, czy bliskich osób, czasem informacja o śmierci osób, które są znane, uderza nas to, często zalewa nas strach, ale strach ma wielkie oczy. I my to widzimy po naszych małych bohaterach hospicjum. Dzieciaki mają w sobie tą autentyczność, radość. One nie szukają szczęścia, one potrafią czerpać ją w każdej chwili. Strata bliskiej osoby, tak jak mówiłaś, to jest bardzo trudna sprawa, ciężko ją nam przyjąć. My tutaj mówimy o hospicjum dla dzieci. Tym bardziej jest to trudne pojęcie, a tym bardziej trudniej przyjąć śmierć dziecka. Jak oswoić się ze śmiercią? Ja myślę, że nie da się oswoić ze śmiercią, bo każda śmierć dotyka nas w inny sposób. Żałobę przeżywamy w inny sposób. I to nie tylko po stracie bliskich, ale też po stracie swoich oczekiwań dotyczących życia. Czasem to kariera zawodowa, którą wyobraziliśmy sobie, że będzie inna. Złamane serce to też jest rodzaj żałoby, straty. To są takie doświadczenia, które mają za zadanie trochę złamać nam serce, ale jak serce się łamie, to się otwiera. Czasem dopiero na taką miłość bezwarunkową. I chcielibyśmy doświadczać tylko szczęścia, nie rozumiejąc właśnie, że jesteśmy w stanie doświadczyć miłość, szczęście, takie bardzo pozytywne stany ducha, serca, dopiero wtedy, kiedy znamy ten inny biegun. Tak jakby nie jesteśmy w stanie czerpać radości z tego, że jest słońce, kiedy nie doświadczamy ciemności. Tak samo nie jesteśmy w stanie cieszyć się życiem, kiedy nie doświadczymy śmierci. To jest wszystko potrzebne człowiekowi, żeby znaleźć pewnego rodzaju równowagę i tą taką umiejętność, mądrość, która wypływa gdzieś naprawdę z wewnątrz, z takich prostych rzeczy, często z natury, że pewnego dnia, przecież nikt nie wie, ile nam pozostaje czasu. My jesteśmy w tej samej sytuacji, co nasze dzieci, nasi podopieczni. Może nie mamy tej diagnozy postawionej tu i teraz, ale nikt nie wie, ile zostaje czasu. I może właśnie dobrze, że to jest tajemnica, że to jest przed nami ukryte, bo dzięki temu mamy szansę zatrzymać się i pomyśleć, co mi daje radość, szczęście dziś, nie gdzieś za 20 lat. Jak byś zdefiniowała szczęście? Ja myślę, że o szczęście trzeba zawalczyć tak jak o wszystko w życiu. Walczymy o serce ukochanej osoby, o właśnie karierę, o wykształcenie, a o szczęście chyba raczej nie. To jest takie zdobywanie w każdej sytuacji, kiedy jest mi trudno, kiedy się boję, kiedy się denerwuję, kiedy jest mi wstyd, kiedy mam żal do otoczenia, do samego siebie, że coś nie wyszło tak jak chciałem.
To ta umiejętność takiego właśnie wewnętrznego wojownika, o czym rozmawiamy też z dzieciakami w szkole, z więźniami, z różnymi środowiskami. Jeżeli jestem w trudnej sytuacji, przecież nikt z nas nie jest bohaterem wtedy, kiedy mu się powodzi i potrafi być szczęśliwy. Wszyscy to potrafimy. Ale jak odnaleźć szczęście, spokój, pogodę ducha, kiedy wiszą nad nami czarne chmury? To jest ten sens życia. I właśnie musimy doświadczyć tej ciemności, żeby wiedzieć, że gdzieś tam u góry cały czas świeci słońce. Widzieliśmy już bardzo często i zawsze jesteś pełna energii, zawsze uśmiechnięta. Moje pytanie jest, skąd ty bierzesz energię na to wszystko? Ja myślę, że to człowiek dojrzewa w swojej drodze i ja mam to wielkie szczęście, że mogę funkcjonować na tej cienkiej granicy każdego dnia pomiędzy życiem i śmiercią. Na początku to jest bardzo trudne doświadczenie, bo dopada nas cały hałas, przed którym uciekaliśmy do tej pory w swoim życiu. Jak ja byłam wolontariuszem najpierw w takich miejscach, to było dla mnie bardzo trudne, że ja muszę się spotkać tak naprawdę ze swoją śmiercią, ze swoim przemijaniem. I każdego dnia, kiedy sobie o tym przypominam, że to może być też mój ostatni dzień, no to właśnie herbata smakuje zupełnie inaczej. Szybciej wybacza się nawet urazy ludziom dookoła. Chce się nawiązywać autentyczne relacje. Wszystko traktuje się jak niespodziankę. My mamy szczęście w hospicjum, że możemy sobie codziennie o tym przypomnieć, bo to zapominamy natychmiast. Tak jesteśmy skonstruowani właśnie w pędzie za przyszłością, przypominając sobie o przyszłości, rozpamiętując wiele rzeczy. A takie miejsca jak hospicja to są właśnie przestrzenie chyba jedyne już w dzisiejszych czasach, gdzie człowiek może sobie przypomnieć, że on ma doświadczać życia ze wszystkimi smakami, mimo że mogą być gorzkie, kwaśne, ale właśnie tak wygląda nasze życie. Jak wygląda taki terminarz codzienny waszej pracy? Jak to wygląda, co robicie? Nie ma hospicjum bez sztabu ludzi, zespołu do zadań specjalnych. Lekarze, pielęgniarki czuwają całą dobę, pokonują odległe trasy, bo siedzibę mamy w Gdańsku, ale tutaj w Kartuzach i w okolicach pacjentów, bo ta opieka hospicjum domowego nad dziećmi, właśnie to jest ta esencja, żeby tak to zorganizować, żeby dzieci mogły wrócić na ostatni etap do domu, żeby nie zastępować szpitala kolejną placówką, bo dzieciaki w domu czują się najlepiej, to jest ich naturalne środowisko. Więc nasza codzienność hospicyjna wygląda w ten sposób, że w zasadzie się nie kończy. Jesteśmy cały czas w drodze, spotykamy się codziennie rano na odprawach medycznych. Zespół, który dyżurował w nocy, zdaje raport, co się działo interwencyjnie z pacjentami, czy była jakaś potrzeba łagodzenia bólu, cierpienia, czy zwykłej rozmowy z rodzicami, żeby dać znowu sygnał poczucia bezpieczeństwa, że nie są sami, czy sprzęt medyczny, który trzeba było uruchomić, czy włączyć jakieś leki. Jest też opieka psychologiczna, nie tylko nad pacjentami, ale też nad całą rodziną, więc tutaj też sztab psychologów czuwa nad tym aspektem jakości życia wewnętrznego. Jest kapelan jezuita, który dokłada wszelkich starań, żeby też taki duchowy aspekt tej holistycznej opieki hospicyjnej kontynuować. I to nie tylko w czasie choroby, ale też po odejściu dziecka. Są fizjoterapeuci, którzy podnoszą jakość życia każdego dnia. Czyli tych aniołów jest bardzo dużo. Bez aniołów nie byłoby hospicjum, ale aniołowie to też dla nas darczyńcy przede wszystkim, bo hospicjum nasze utrzymuje się w zasadzie głównie z datków ludzi. No właśnie, bo mówię o tym, że jesteście aniołami, ale każdy z nas może trochę tych skrzydeł skubnąć i trochę wzlecieć na chwilę. I w jaki sposób może zostać tym aniołem też? Ta idea się zrodziła w najtrudniejszym momencie funkcjonowania hospicjum, kiedy myśleliśmy, że to już koniec, że nie jesteśmy w stanie funkcjonować, ponieważ musieliśmy czekać 3 lata na jakiekolwiek dofinansowanie ze środków publicznych, a nie jest łatwo pozyskać co miesiąc 100 000 złotych, bo tyle trzeba na tą kompleksową opiekę medyczną. I tak jak już my straciliśmy resztki nadziei, mieliśmy podcięte zupełnie skrzydła, no to właśnie my dostawaliśmy taki zastrzyk energii, powera, że to naprawdę ma sens, od ludzi, którzy bezinteresownie poświęcali swoje pieniądze, czas, pasję, dając nam sygnał, że to, co robimy, ma naprawdę sens i nie tylko dla ludzi, którzy bezpośrednio doświadczają tej opieki, wsparcia, nie tylko dla zespołu, który może realizować się w tak trudnej misji, bo to nie jest łatwa praca, ale nade wszystko ludzie, którzy, można by się wydawać, pośrednio uczestniczą w tym wszystkim, wiedzą, że to nie jest obojętne, w jaki sposób ludzie odchodzą z tego świata, że śmierć, nawet jak przyjdzie sama, potrzebuje towarzyszy. I to jest bardzo ważne, żebyśmy tak to tworzyli, żeby ludzie mogli trzymać się ze sobą razem. Dlatego każdy może zostać aniołem, podarować symbolicznie 8 zł miesięcznie, bo to też nie chodzi o to, żeby wydawać wszystkie pieniądze, które mamy, bo każdy ma swoje zasoby, rodzinę i to jest nasza najwyższa wartość. Ale jeżeli mam 8 zł dodatkowe miesięcznie i chciałbym przekazać je
właśnie na taki anielski cel, żeby pokazać, że czuwam, towarzyszę dziecku, które przychodzi na świat na chwilę, czasem na parę lat, ale chce nas nauczyć takiej bezwarunkowej miłości. To nawet więźniowie ustawiają takie zlecenia pod hasłem zostać aniołem i to ma głęboki sens. Najmocniej do tego zachęcam i dziękuję najmocniej za rozmowę. Dzisiaj moim Państwa gościem była Ewa Ligman w Hospicjum Pomoże Dzieciom. Bardzo dziękuję.